Istma d aytma, brrkat daɣ dari ɣ ammas igiwr-ad neɣ d ɣ ammas n usaru-yad, lli s daɣ riɣ ad diwn gis druɣ, ad daɣ gis ṣṣḥiḥ, neɣ d ad gis frnɣ yat turart umedyaz-nneɣ meqqurn Muḥemmed Ulḥsen Albensir, Jaḥud, nniɣ lli zriɣ ɣ usaru-yad izrin, walaynni nniɣ-awn hati ixṣṣa gis kra, ukan ixṣṣa gis ɣar imik, ixṣṣa talli gis kra n tanit, talli zemmim, rubbama ibbit bu walli dar iskr tzemmiman, neɣ d illa gis kra beɛda lliɣ tqerreb ad tkemmel, neɣ d ad theyyu, ya uẓellay, yan s iẓellayen lli ggranin, ur mgaddan d walli tabɛan, walli nḍfaren, ur d-yucki ɣa neɣ ixṣṣa gis kra. Ra itban, ra iban i ḥetta i walli gan anḍam neɣ d amedyaz, ra d as-ibayn is ɣin ixṣṣa kra. Ukan xettan riɣ nekki ɣikelli s awen-nniɣ ar ttiriɣ taɣawsa, iɣ ttuskar ad tezdig, ad tneqqi, ad tɣus, ad gis ur yili, ad gis ur yili ixruccan neɣ d iḥecturen neɣ d ineckilen neɣ d kuddan ma as-nettini. Riɣ ay ɣus, iẓid iɣ tittiwit ifren, afran. Ukan xtan ɣikelli s tt-zriɣ, ur tastwa, ur tgadda mɛa ḥetta ur tt-uriɣ mezyan. Acku ḥetta adlis n Ssi Muḥemmed, n gma-tneɣ lustad Muḥemmed, aselmad-nneɣ meqqurn ameddakel Ssi Muḥemmed Lmestawi, isenned gis f yan gma-tneɣ illa ɣ Jdida, rubbama ɣaylli s inna netta ula aselmad-nneɣ meqqurn ameddakel Ssi Ḥmed Ɛaṣid, kra n yan isem-as uccen, ula ma yas-isem, illa ɣ Jdida, netta yasen izemmimen mayan, wayenni irqes gis, yuki gis, menck. Yuki gis igan, isserkes gis, win Sɛid Accuka, netta isserkes-t. Terkes tmedyazt ad xta, talɣat ad xta, taqsidt ad xta, acku fiɛlan ɣikan iga ttesjil. Ukan ameddakel lli asen-iskren lxir ur ifrk, is iga ttesjil yan, ur igi wasif yan, ur igi, yat tugt n tɣawsiwin llant ɣin, ukan kkar dari tɛezzu tɣawsa iɣ tgadda, iriɣ ad as-alseɣ. Bac ad tgiddi ɣil uriɣ kullu ay aytma. S ɣika, ẓer tirra ḍninin as kullu uriɣ, bac ad teffuɣ tezdig. Nniɣ ɣikelli awen-nniɣ daɣ ḥetta ɣ ammas n ma yas-isem, ammas ma ssekreɣ yadlli udlis iga-yi rrwayeḍ ɣad izrin acku ur xalḍeɣ ɣur walu, hati ha imḥasen. Is awen-nniɣ ssekreɣ-ten hatni. Ɣwid ad sekreɣ, giɣ gisen, ar txellaṣeɣ ddin-nsen, ar txellaṣeɣ ddin, timerwasin-nsen, men 2000 ar 2014, men si wafḍan ar si wafḍan d 14, 14 useggas, gisen txellaṣeɣ ddin. Gawal ur ixalḍen ɣikan as ittejrun. Tirmit zwaren labud n ɣikan. Ukan ɣwaɣil, inna-yi yadlli kra ɣ imeddukkal zriɣ gis kra, ar awen sul zriɣ kra. Iɣ tella tizi ɣ ammas n wad nit ar awen zriɣ gis, ur telli, lmuhim abeɛda, iɣ iṣber yan, lli s-nniɣ, iggren gis Ulbensir i willi isselmed. Tilli isselmed. Acku netta ar ikkat kulci. Tamella n Rebbi fell-as. Ar ikkat ixef-nnes, ar ikkat agens-nnes, ar ikkat tawja-nnes, ar ikkat imeddukkal-nnes, ar kulci netta wanna ɣ iẓra kra inna-t, hati ɣikan ay itegga umedyaz iɣusen. Netta, ḥetta ar gis-inna umedya n taɛrabt, قل الحق ولو على نفسك. Ini tadusi waxxa ɣ ixef-nnek. Ɣaylli gik illan ixṣṣa ad t-tinit ḥetta ɣ ugayyu-nnek, ad ur teskart ɣikad, ad ur tgt bu kuẓ wudmawen zud lefnar. Ukan riɣ ad as-ɛawdeɣ, ay aytma, bac ad tezdig. Acku tga, iɣ iṣber yan iqqan d ay yili ccan dar madden imimi. Ukan ɣila tura sul ttuqqateɣ a Ssi Lḥsen Uxmir lli s tennit, acku uriɣ-tt ɣila tgadda s tirra ḍninin, sgiddiɣ-tt s lkaṣiṭ, acku giɣ lkaṣiṭ. Fkiɣ-as lxaṭer lliɣ tzemmimeɣ ɣikelli diɣ. Iqqan d ay yili ccan dar medden immim, a yan dar ur illi lɛaqel jlan akk, Ad tur tament meqqar d ittunjemɛan, Allah a Ṛebbi ccahwa-nu thelk-aɣ. Kul ma nẓra riɣ-t ad t-neg ɣ ufus, mra ufiɣ tafukt ad dim jemɛeɣ, ad aɣ-d-itakkat lexbar i igenwan. Cuf xta, ad isker gis beɛda daɣ yat tguri, yat teqsidt. Mra ufiɣ tafukt ad dim jemɛeɣ. Zriɣ yad lvidyu-yan, netta ar ittasi lbeɛḍ n twal ɣ tuẓẓumt n kra n turart, taguri neɣ d lɛunwan n kra n turart yaḍni. Inna-as: mra ufiɣ tafukt ad dim jemɛeɣ, ad aɣ-d-itakkat lexbar i igenwan. Henni rɣuda-m Ṛebbi, kemmi d wayyur, tellit ɣ igenwan ur gim iddɛiyan, aḥḥa mra d-isilla bnadem gratun. Iqqan-d ad tili leɛdawa gratun, tilimt a tillas i igenna d wakal. Azayd ur ak-nsamḥ a bu ijerman, mennack lekdub ad fell-a tbennut. Kullu ma f ad trebbaɣ tasa thelkemt. Is ad txemmamaɣ i kra ɣ medden ukan, yuti lɛib lli gis kullu ijemɛan, win medden ar isawal sul iɣ d-iffuɣ. Ak ihdu Ṛebbi a ṭṭaleb lli d-yusin, tabbat yad adar id bu camharuc, ajj Leqran i willi t kullu ijemɛan. Ar neskar lxir ur sis neqḍi yat, umneɣ s Ṛebbi kadan yan ad ɛelmeɣ, ar aɣ-d-ittazen tabrat uzawar. Walayen ccix iyan d lwaldin-nnes, ayan furrḍin ur s ar iqḍi yat. Henni ur giɣ lɛib i lhawa d luṭar, iga-aɣ gis Ṛebbi larzaq nzɛem sis, mac ur gis usiɣ aḥlas n tdallit. Mac ur gis usiɣ aḥlas n tdallit, ur ad ttḍalabaɣ i kra yig ufus, ad as-gaɣ isem g nnsas n zwuraɣ. Wanna iran ad diɣ ixdem mreḥba sis, ar as-nakka lijart-nnes imḍaran. 150 n ṭṭalba ad ɛelmeɣ, yiri umelmad aɣ iẓmu s idlif-nnes. Ayan daruri lli rrṣaṣ izɛem sis, akka wi tlliɣ ixf n targinin, ann ur yafa agerzam n ibid gisent. Nga tbirst ar aɣ kullu igenwan, ay adrar lli riɣ kaɣ n tgiwir, nga ɛsaw iṭṭaf aɣ 100 ubenkal, ayan d arkuẓ-nnes ur iqḍi, ayan d arkuẓ-nnes ur aɣ hemmin. Ḥemdeɣ Ṛebbi lawliya d ẓuraɣ. Riḍayt lwalidayn-inu ḥḍan-aɣ, wanna ur irin ad aɣ-yuqqer ẓḍerɣ-as. Wanna ur irin ad aɣ-yuqqer ẓḍerɣ-as, yat yaḍnin gis ggreɣ-as. Ɣ yiwiz. Wanna ur irin ad aɣ-yuqqer ẓḍerɣ-as, giɣ lebḥer yan innan rad aɣ-d-armen, ad ur ɛewwlen ad d-iɣli s ulgit-nneɣ. Giɣ lebḥer yan innan rad aɣ-d-armen, ad ur ɛewwlen ad d-iɣli s ulgit-nneɣ, ay agli f cciki nekk ur iqḍi yat. Cciɣ-as lal nnun ur tatinḍiyan, lliɣ ur tatnssen iḍ bu tuẓiyin. Ɣilad ɣak ad tellit ɣ imi iḍuran, wanna ur ilin lɛaql ak-itberran, ay ajdaɛ isemṣaren ak-isbaslen, willa k-d-ittawin amsaɣ ar darun, ar as-k-itmejjaden seg igan d awal, ldin-d lmal-nnes ijlutin gitun. Ldin-d lmal-nnes ijlutin gitun, imma lmitl-nnun neẓra-t iɣ d-iffuɣ, ilin-d lkerrus ar d-ittagem aman. Ilin-d lkerrus ar d-ittagem aman, wanna iran ayyis ad ten-iḥuz i ssuq, tuẓẓumt n ssuq ur iskir udem iyan. Henniɣ gis lɛib ar t-id-isbiyyan, walayen ar ɣcim akked aɣ ur jellun. Ha ɣid irqes-as gma-tneɣ Si Muḥemmed Mestawi, irqes ɣid s iẓellayen-ad, snat labyat, yat lbayt ad ɣid s iẓellayen uxlaṣ. Sin lacṭur lbayt irqes-asen. Walayen ar ɣcim akked aɣ ur jellun, walla wen-ittinin ajdaɛ irgel tin, ɣwad ur illi ɣ udlis Si Muḥemmed Mestawi, walla wen-ittinin ajdaɛ irgel tin, ikref tin x tagust ur iẓriyan, ad ur illi xta lli zriɣ ɣ usaru-yad iẓrin. Walla wen-ittinin ajdaɛ irgel tin, ikref tin x tagust ur iẓriyan. Wanna ur ixaṣṣa laɛluf d waman, ɣid illa gis, ati ɣid irqes i snat-ad gis xta. Wanna ur ixaṣṣa laɛluf d waman, yiri tuga lli jjur icc iẓer-tent. Iffuɣ laman akal wala igenwan, iffuɣ d imddukkal kada mi yad ẓerraɣ, iffuɣ d imddukkal mi yad ẓerraɣ, mennac kn yan iccan tifsn d wayaḍ, walaynni kullu tnẓka s a tjemɛan, iɣ ad tmunn f iggi n tirmt d watay, iqqan d ad tnnit medden ad ɛedlen akk. Walaynni wellah ur ḍurun ẓerran, ɣar a lfryal ar ixtutn zɣ ufus. Yan iɣdrn gma-s, iɣdrn aǧar-nnes. Yan iɣdrn gma-s, ɣdrn aǧar-nnes, a gisn ur ttamnt waxxa tẓallan. Ha ɣilli s-nniɣ ixṣṣa gis kra. Ha ɣid inna gis yan iɣdrn gma-s, ɣdrn aǧar-nnes, a gisn ur ttamnt waxxa tẓallan. Kiyyin da istaran wis sa igenwan, illa ɣid kra yan lli d istaran, ur imkin illa ɣid kra, ḥetta ɣ tesfift, hat ur ittuzemmam, ur gis, neɣ d istibbi wan ixesr-as ɣin ula ikkes gis kra wawal iqesḥan cwiya. Lmuhim, inna-yas kiyyin da istaran wis sa igenwan, ass-a n temmut tira d ḥrej i igenwan, ifreḥ wakal iggut gis leɛdu-nneɣ, aɣayd akerzaɣ igḍaḍ ad tgerrun. Hati ɣid aɣ theyya, ɣid aɣ theyya, ukan ur nniɣ n tizi tella sul, ur gis bas, iɣ awn zriɣ imik, yat ɣ tmedyazin lli skreɣ nekki, ukan timedyazin ad yadli, ur ta dar illi ufrak ad ttiniɣ tamaziɣt, tizi-yan, luqt lli ɣ skreɣ adlis-a, ẓreɣ lmasayel ɣikelli gant, luqt-ann ufiɣ, ad ufiɣ mnck n tɣawsiwin, ur tent adli ssneɣ, ufiɣ-tent ɣ udlis, ad iyi-tessurfem ad d-asiɣ nḍaḍran cku xtad, walakin rad ḥawleɣ ad ɣreɣ xtad, semmaɣ-as man aswir. Man aswir, man lmustawa ɣ nella. Nniɣ gis ammaɣ aɣ d imurigiɣ, nufa-t nkafelx, inna-yi ur a nbḍu d iwen ukan ar lmut. Ukan neṣber bezzizin war aɣ issusus. Lhemm i imurigen ḍuft ar itterfufun. Nekkin ur d ad tnḍamɣ ay aɣ issiḥlen. Awal ad ten-id-sgiddiɣ yan ṭṭerf yan. Ma ra t-id-tɣawal ad as-llan ur llan, aseqtad han rrapat n kullu yiwin. Imma margen rriba burt n suliriyan, awal ayen iɣilli d-ikka waṭṭan n ssent, ajnan ifrig lli dars ay icca amrcic. Ajnan ifrig lli dars ay icca amrcic, ay uṭṭun ẓar tagut kullu terkukan, iga-t abrid aɣ tuẓẓumt, ikkat uɣaras. Ɛawen gisn wida ur issen ikerkar, iwutta. Ɛawen gisn wida ur issen ikerkar, ula ssen lḥudud-nsen ad tin ur akin. Ula ssen lḥudud-nsen ad tin ur akin. Alaṣliyan, alaṣl-nneɣ. Amun rẓemx f lɣima ssennaɣ, alaṣl-nneɣ amun rẓemx f lɣima ssennaɣ. Nnaker-ten ar nettazzal, a nasi winnun, ay Ṛumin d Lyahud, a ncrek ula tturat. Ɣaṣṣelli ɣilla rrigi ḍefren-ten iferxan, annan rrcuq lli gisn ur ili ttaman. Aɣaṣṣad hat ibadlent ur ten-s-isakal, aɣaṣṣad hat ibadlent ur ten-iryan, rrap iẓẓaɣ rrigi jlan-as aɣaras. Rrap iẓẓaɣ rrigi, rrap iggra di rrigi jlan-as aɣaras, a Bob Marley izri, ddan wussan-nnes immut, a Bob Marley izri, ddan wussan-nnes immut. Filkuli-nnes as-nra d-icrek aɣ aɣaras, Madonna wa ḥeqq Ṛebbi ar tiwi temnaṣ-nneɣ, anira nɛic ɣ tuẓẓumt nk Amirikan, ixleḍ urgaz d temɣart ula tifrxin, nsuka ccrab drugiɣ, nettu mani riɣ, nfel ddin d lɛibada, kcem ɣ ttaṭawwur. A nasi lgiṭar n ḍḍu, nassul aqellal, nbrem akyuḍ agulɣal xurṣar n tterqas, nbrem akyuḍ agulɣal xurṣar n tterqas, azun ad tɛum x izi kra ammas n waman. Azun ad tɛumx s iziker ammas n waman, a ssaɛt-ad ahi aḍuj mak i ra t-nluḥ, ula yahen aqraḍ ur-s ula ɣ isrcaq, tama wack usarag ur-s ul tli tisent, ay uf smurf ɣadda ḥwac lli nmyar. Ula ṛṛay hat-inn iga ḥwac akk ixeyyaran, lḥaṣil ɣayad iggut yufa akka f issaɣ, ad ur as-iɣ lɛadaw tamer f iminnaɣ. Ad ur as-iɣ lɛadaw tamer f iminnaɣ. Ad ur awiɣ lɛadaw tamer f iminnaɣ, a ɣayad s-nniɣ iggut matta akk ur irin. Ɣayad s-nniɣ iggut matta akk ur irin, awal-ayni wellah mkini yi-ssiḥeln, ɣikelli s ad tmni daxel imur-as-nniɣ. Ɣikelli s ad tmni daxel imur-as-nniɣ, ṛṛay-inu kad fiɣ ur idrek yan a yi-t-ikkis, ur ad t-nsɣiɣ i widat nukan ur irin, ur ad t-nefreḍ f wadat nukan ur irin. Tanemmirt, anck-ad ad tga hati iwaliwen-ad lli ggranin, nniɣ-ten jjuɣ ya lvidyu nit. Ukan llant gis mennawt tmedyazin, ukan kullu ljul-ns iga afran, neɣ d-iga nnaqd. Ad skreɣ lwḍɛiyya lli tlkem, smitu, tedrus gis tmedyazt n tayri, tella gis yat, zud taddart, skreɣ-tt ḥya lhawa n ɣwad, Allah iẓenkaḍ, Muḥemmed Budraɛ. Talli ɣas nniɣ, a taddart udem n Ṛebbi, imik ur ken-tamment. Allah iẓenkaḍ, ad tnamḍi yesradaɣ kaya akk iwaṭṭan. Ad tnamḍi yesradaɣ kaya akk iwaṭṭan, ayenna igan ad t-igen s iras n ssufuɣ, aggis n ccya n uḍad, neddrit-it neɣ nemmut. Imuḍan, yan iṭṭaḍen, irin asafar, ad ur ifṭus ṭṭelba ismennan ara taɣ, ula ddan dar uṭbib-a isemlin asafar, a tamment hanni lla gis walef n usafar, inna-t lektab lḥadit, ax ten-in ufiɣ. Ayan izɛmen a taddart iccan i tamment, ayan izɛmen a taddart iccan i tamment, akk win ifrig, icci-das laleɣ tasellit, imma nekk i tasada n xukan ixaṣṣan, iɣ ur illi. Imma nekk i tasada n xukan ixaṣṣan, meqqar akk nufa taddart, ula tissellay, a tamment uḥeqq Ṛebbi, amek i ra tent-lkenɣ. Ad tent-nemḍi waxxa gitsent asafar-nneɣ, iɣ ur illi ma igan tiwaya s-yaɣ, iɣ ur illi ma tenddik snfina ɣ imik, asular n tergigi xra ssisent awiɣ, afus acku nekk suḍad fell-a timunent, agma tizwaj n ḍiḍ-nsen nṭayyaḥ rrun, lḥaṣil udem n Ṛebbi ixtessent isellan, nga-t-in nsrma taddart a fell-a terḥemt, ad iyi-tdawat, ad anx ur iffuɣ ṛṛuḥ, iɣ nemmut han ddnub-in wi ra tent-awit, ur am-nesmiḥ illa gim usafar-nneɣ, a taddart imma bab-nnem ikufr ḥaqqan, ar ukan gim izzenza i willi t-iwalan, ar ukan gim izzenza i willi t-iwalan, a willi ddar iciḍ uslalam itakkan, a willi ddar iciḍ uslalam itakkan, azud idwan wellah amek i nit-ittannay, lḥaṣil, hanna taddart, ur am-nsellim, a fell-am iṣelḍ Ṛebbi ma kent-ittakren, a fell-am iṣelḍ Ṛebbi ma kent-ittakren, im Ṛebbi sgay mradam, tifak ṣṣuffun, aggim ur fell-a taddart, amr tissellay, aggim ur fell-a taddart, amr tissellay. Ɣikad ad gant tmedyazin ad aytma, ssurfat-iyi xf fell-awen ziɣzif, ar lvidyu yaḍni, ar tiklit yaḍni. Ayyuz nnun, hanna-kum bahra snimmirɣ xlli ɣ tfaman lli nnun, tefkim tizi nnun i mayad lli ttiniɣ. Ar lmuqqar yaḍni, ar tasfift yaḍni, ar daɣ nḥyyi limik, ukan, ar da ntmiqqir ixti n Ṛebbi, ayyuz, ar Imdukkal lli iḍalbnin kra, aylli ittḍalabn, hati ɣ aylli igan lmustaṭaɛ iẓḍirɣ ad t-skreɣ, rad t-skreɣ, aylli mu ur ẓḍarɣ a aytma d aylli dar ur ilin, d aylli mu ur ufiɣ, ur rad t-skreɣ. Tanmmirt nnun, ar tiklit yaḍn.